makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing keyang apostoles at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pangaralan a banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ring ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ika ing pepalakuan a anak nang Eva, ika ing pangisnawan ming malalam, daralung keng makatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami ing bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampan ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasnan ming daptan ing kalamnan da, at layun akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak. King banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul at ing kapasalamatan da ring Ladies of Charity, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Di Macali, Annalisa and Edsel Villapando, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto Encinia Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Mr. and Mrs. Enrico Morales, John Paul Cruz, Fatima Duya, Maricel Canda, Eduardo and Regina Gomez, PJ and Fatima Gomez, kambe ra reng karelang pamilya. Para mu naman keng special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Alicia Samia, Jamie Dimabuyo, Chantel Dimailig, Aris and Irene Santiago, kambe ra naman deng karelang pamilya. Para king birthday nang Veronica Dayaw at complete healing nang Rose Ann Santos. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua, lalung-lalu na di Agapita Biray, Fidel Pineda, at Francisca king karelang death anniversary. Ing first year death anniversary nang Romeo Torres at seventh year anniversary nang Edilberto Mendoza. King 9 days nang Criza Marie at 40 days nang Jesus Sibug. Makanyan mu naman ing kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Gregorio Junior, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Leonor, Noli Senior, Edwin, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Alan, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Liberty, Adora, Dionisio, Corazon, Aurora, Edilberto, Aileen, Edifer, Nesiforo, Edna, Benedicto, Felix, Juana, Glenn, Rainier, Shirley, Caridad, Aurora, Bonifacio, Arnel, Juan, Severino, Rita, Jesus, Helen, Primitivo, Vicenta, Ernesto, Melencio, Dalmacio, Mariana, Jeronimo Senior, Jeronimo Junior, Rolando, Lorito, Rufino, Gregorio, Josefina, Lenin, Severina, Aleja, Hilaria, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting banal a Eukaristia, king katlu nang Domingo ning panaun ning Kuaresma. Kaniting misa, kabang pagmasusyan taya ing Kuaresma, panagkat na ning Ginu yapin itang e tamu mu sana mimiwas king kasalanan, nune dapat tamu mu namang kayapan. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ikang mituburan ban pakayapan mu kami, ikaming palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ba mu kaming ausan sumisi karing kekaming kasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ba na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing panibatan ning sablang pakalulu at sibul ning sablang kayapan. Papakit mu king ing pamagayunu, ing panalangin ampon pamaglimus, makabie kapaldanan karing taung makasalanan. Tingiran mu sanang mipnung pakalulu ing mapakumbaba ming pamangilala king kasalanan mi. Ing mapakumbabang duruku milake karing konsensya mi. Pangaintuliran mi naman sanang alang kupas a kapaldanan pauli ning lugud mu. Iti ngan pu aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. I Moises, papastulan na la ring kawan ning keyang katuangan, i Jetro, pari ning Midian. Kabang tatayran na la, at babasle ding keyang papastulan, papunta king dane nang albugan ning disyerto, miras ya Horeb, a bunduk ning Dios. Karin ing angel ning Ginu pepatilip ya kaya, king anyu ning aping milalablab, a manibatan king busal ning metung a tanaman. Kisdanan nang Moises, king agyang milalablab ya ing tanaman, e ne man matatampus. Sinabi nang Moises, "Puntalan ke pa mu at lawan nung nanu iting makapagmulalang akakit ku. Mitatau ya ing tanaman, dapot e ne man matatampus." Ngeni ing Ginu, ikit na king i Moises lalapit ya pin ba nang lawan. Inya ing Dios minaus ya kaya ibat king busal ning tanaman. "Moises, Moises," nganang minaus. "Atiu ku pu keni," nganang mekibat Moises. "E na ka sisigi pa," ngana ning Dios. "Ilukas mo reng sandalyas mu, uling ing lugal a tutukluan mu gabun a sagradu." Kaybat ngana pa, "Aku ing Dios ding kekang pipumpunan, ing Dios nang Abraham, ing Dios nang Isaac, at ing Dios nang Jacob." Kabud dimdam nang Moises iti, tikpan ne ing lupa na. Tatakut ya, pota atangalan ne ing Dios. At sinabi ning Ginu, "Ikit ku na ing makalunus nang kabilian ning kakung balen atyu karin Ehipto. Dimdam ku na ing dalung dang mikalabyus na la sana karing karela manalipan. Wa, talus ku na ing karelang kasakitan. Inya ngeni tinipa ku keti, ban ikabus ku na la king upaya da karing Egipsyo, at isaka ku la, at ilual king labuad a ita, at idala ku la king metung a labuad a mataba at maleparan. Kanita i Moises ngana, Nung makanyan, munta ku karing Israelita, at sabian ku karela, Ing Dios ding pipumpunan yu, tinubud na ku kekayu. Dapot, nung kutnan da ku nung nanu ya lagyu, nanu ing ipakibat ku karela? Ing Dios ngana kang Moises, Aku i Yahweh. At kaybat tiglung na pa, Iti ing sukat mung sabian karing Israelita, Ing Aku pin tinubud na ku kekayu. Ing Dios sinabi na naman kang Moises, Sabian mu karing Israelita, Ing Ginu, ing Dios ding pipumpunan yu, ing Dios nang Abraham, ing Dios nang Isaac, ing Dios nang Jacob, ya ing mitubud kanaku kekayu. Iti ya ing lagyu ku kapilan man, iti ya ing iyaus da kaku ring sablang midalan-dalan a dai ning paintungul. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing Ginu mapamakalulu ya at maganaka. Ing Ginu mapamakalulu ya at maganaka. Purian me ing Ginu, kaladua ku. Purian me ing banal nang lagyu, mabilug kung pangatau. Pasalamatan me ing Ginu, kaladua ku. E mo kakalingwan ding sabla nang kalam. Ing Ginu mapamakalulu ya at maganaka. Patawaran ne ing sabla mung sala, pakayapan ne ing sabla mung sakit, angwan ne ing bie mu king kapahamakan, puputungan na king keyang ganaka at lunus. Ing Ginu mapamakalulu ya at maganaka. Ing Ginu adarapat king matulid, kapilan man papanigan na la ring malulupig. Pepakilala na kang Moises ing keyang parasan, at karing palipi nang Israel ing keyang arapat. Ing Ginu mapamakalulu ya at maganaka. Ing Ginu mapamakalulu ya at maganaka. Banayad ya king pamimua, tutu yang malugud. Nung makananu ya karayu ing banua king labuad, makanyan naman sikanan ing lugud na karing ating takut kaya. Ing Ginu mapamakalulu ya at maganaka. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Buri kung ipaganaka kekayu nung nanu ing mengapalyari karing kekatamung pipunpunan, kanitang tinuki la kang Moises king pamanyaplad da ibat Ehipto. Ila ngan, inantabayanan na la ning metung a biga a minye lilung karela, at ikwa ra ngan mekadalakit king dayat malat a malutu. King bigang ita at king dayat malat a ita, mengabinyag la ngan bilang alagad nang Moises. Ila ngan, pesipangan la king metung mung pamangan a espiritual, at pesiinum la ngan king metung mung inuman a espiritual. Anti ning kinanwa lang inuman ketang batung espiritual a minantabe karela king pamaglakbe ra, at ing batung ita yapin i Kristo. Makanyan man, karing keraklan karela, e ya metula ing Dios, at mikalatanan ya ing disyerto karing karelang bangke. Deting sablang bage mengapalyari la bilang babala para kekatamu, ban e tamu mag-inbut karing mangarok a bage, antimo ing depatan da. Ni e kayu naman sukat bubulung at tututul, antimo ing pamibulung-bulung da ring mapilan karela, inya mengautas la ngan king anghel a manyintang. Ngeni, reting sablang bage mengapalyari la karela, ban maging alimbawa karing aliwa, at misulat la, ban maging lisyun la para kekatamung mabibie kaniting tauling panaun. Uli nita, ing ninumang mimisip king matatag ya talakad, mingat ya sana, magkang miragsa ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka. Ing pusu mi payapalala, magkasadyang makiramdam keka. Magsalita na ka, magsalita na ka. Alipan ku makiramdam ya. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka. Ligaya't kapurian keka. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Banda mu rin king panaun a ita, ating dinatang a tau at abanggit da la kang Jesus detang tau Galilea, a pepapate nang Pilato kabang miyayain lang sakripisyu king Dios. I Jesus pekibatan na la, ngana, Uli mong ding Galileyong areta petera la king anti kanitang paralan, isipan yu mu king ita tanda na ning mas palpikasala la kesa karing aliwang tau Galilea? Ali la. Sasabian ku kekayu, ikayu man mangamate kayu kalupa da, nung e kayu sumisi at painggulut karing kekong kasalanan. O kaya retang 18 katau a mengatanan at mengamate inyang miragsa ya ing tore karin Siloe. Isipan yu mu king ita metung a tanda ning ila mas makasalanan la kesa karing aliwang tau Jerusalem? Sasabian ku kekayu, ali la. Dapot nung e kayu sumisi at painggulut karing kekong kasalanan, mangapahamak kayu naman kalupa ra. Ating metung a taung makidutung a higera busal ning pitatamnan nang ubas. Minta yang lalawen nung atin yang bunga dapot ala yang ikit. Inya ngana king taung keyang panibalan king pitatamnan nang ubas, Lawen mu, atlu na kung banua ngening manayang manakit bunga kaniting higera, dapot ala ku pang ikit. Kuturan me, ba nya mung e makasayang king gabun a paglugalan na. Dapot ing tau nganang mekibat, pabusten ye pa pu, Ginu. Pabusten yeng manatili pang pabanua. Dinan yu kung panaun mangambul, makapadurut king gabun. At dinan keng abonu. Mekad, mamunga ne king arapan. Nung ali ya pa, kanita yu ne pakutud. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atin pu kanung metung a bayung tau, buri na neng pakikasalan ing kayang palsintan. Kekatamu pung Kapampangan, ing aus ta kanyan, mamanika ne, nga tamu, anyara na ne ing gamat na king tatang. Nya mekikit ya pu keng tatang, sabi na, "Atsu na ka wirin pu keng edad, buri ku ne pu sanang pakikasalan ing kekong anak at maging kayabe ku kabang bie," ngana. Siyempre, ing tata, mamangutang ya. Nganang mengutang kaya, "Aba," ngana, "kakasal na kayu. Atin na ka waring tipun," ngana ning tata. Mekibat ya ing bayung tau, "Balu yu na ne pu. Ala pa pu e," ngana. Mekibat ning tata, "O, makananu kung kasal," ngana, "e biru-biru ngening kakasal," ngana, "kailangan gumastus ka," ngana. "Makananu meng pakikasalan iti?" Mekibat ya pu kaning lalaki, "Nung ita mu pu, e ko migaganaka," ngana. "God will provide," ngana. "Ah," ngana, "maka-Dios yata ining maging manuyang ku," ngana nining tata. Pinandit, kutnan na ne naman ning tata, "O, kaybat ning kasal," ngana, "atin na kang bale? Mekasali na kang bale?" Sibayu ngana ning anak, "Ing tutu na pu niyan," ngana, "ala pa pu," ngana. "Aba," ngana, "makananu no meituknang ing anak ku keng lalam ning mangga," ngana. "Len mu naman ing bale mi," ngana. "Maka-aircon ya pa ing kuartu ning anak a yan," ngana. "Makananu ya pu, tagalang mengasakitan ya keka," ngana, "iyupa mi yang bale o nang nukar meituknang," ngana. "Ay, ta," ngana, "ali pu, ana, kaluguran ke ing anak yu, pakamalan ke. O no meituknang," ngana, "e pu pigaganakan ita. God will provide," ngana. Medyu menaliwa ne tonu ing tata. "Ba mu," ngana, "aliwa na yata ini." "Bakit?" ngana. "Nanu waring obra mu," ngana, "nang kapanintunan mu?" Mekibat yang pasibayu ing lalaki, "Ing tutu na pu niyan," ngana, "kasalukuyan, ala pu e," ngana. "O, makananu meng biayan ing anak ku, nang pakan mu kaya?" ngana. "Kabang yan," ngana, "mamangan yang makatatlu pati ngapun, atin ya pang merienda," ngana, "ing e gana-ganang buri na, lulutu nang ima na para kaya," ngana. "O, nang pakan mu kaya?" "God will provide," ngana. "Ah, makanyan," ngana ning tata. "O, nung makanyan, e me malyaring pakikasalan ing anak ku," ngana. "Ay," ngana, "e pu malyari. Ay, ing anak yu pu, kaluguran ke," ngana. "Mate ku pu nung ala yu. Ya na pung akakit kung akayabe ku," ngana, "kaba ning bie ku. Tang malunus ka," ngana. "E na ku pu manakit kalupa na ning anak yu," ngana. "E ka migaganaka itung," ngana ning tata. "God will provide," ngana. It is true, ne pu, kaluguran kung kapatad. God will always provide. E gana-gana, bibie na ngan ning Apung Ginu kekatamu. Pero, ngana pin, nasa Dios ang awa, nasa tao ang gawa. Mengari mu pu keni ing ibang ketang kwentu tamu, e na ne buring pakikasal ing tata ing kayang anak, uling ikit-ikit na ining anak na, ining maging manuyang na, batugan ya, matamad ya, at ala yang silbi, ngana pin. Kaluguran kung kapatad, aku pin, God will always provide. Everything will be given to us. Ing kayang pakalulu, ing kayang ganaka, ing kayang grasya, ing kayang bendisyun, e pu magisan yan. Atsu ngan yan, pero atsu kekatamu. Makananu tayang tanggapan at makananu tayang papamungan at gawan productive ing sarili tamu para kaniti. Ing ebanghelyu tamu pu, mengari ya mu kaniti. Pota pung mababasa ya kasi ini, aku man kareng mengalabasan a meghumilya ku kaniti, the focus is always on the gardener, tang maghardin, tang penebalan, a memie second chance, ne pu. The focus is always on the owner of the land. Pero ngeni pung Domingo nga iti, at ngening panaun ning Kuaresma nga iti, pabustan yung ing focus tamu yapin ing dutung a higera. Ing dutung a higera, makatanam ya kanu, salese na pangatanam. Atlu neng banua punta-punta ing makibandi, mantun yang bunga, e manakit a bunga. Nanu sinabi na, pututan mu ne. Ala yang kuwenta, makaskup ne wala keni. Kakanan na ing sustansya na ning gabun. Basta dapat sana atsu kareng aliwang tanaman. Pero nanu pegsabi ning manibala, dinan yu kung pababunua. Gambulan ke, ngana. Dinan keng pataba. Diligan ke, sesen ke. Lawen mu, e gana-gana, binye ra na kening tanaman a higera. Everything is provided for. Pero, atsu na kaya, mamunga ka o ali ka. Manatili na kang makanyan, tandanan mu, didinan na kang pabanua. Kailangan mamunga na ka. O yan pu ing panaun ning Kuaresma, metung yang paganaka kekatamu, kaluguran kung kapatad, na ing sabla binye na na ning Apung Ginu. Ngaku pin kekayu, ing pakalulu na, ing ganaka na, ing grasya na, ing bendisyun na, pamanintindi na kekatamu, binye na na ngan yan. Now it's our turn. Nanu ing gawan tamu? Kailangan tang mamunga. Ala ya pung pamialiwayan, pane kung kukuwentu kekayu, anyang anak ku, medyu makatas la ngan keng pamag-aral deng kapatad ku. Samantalang yaku, atsu ku rugu keta lalam, ne pu. Bakit? Matamad ku e. Ne? Agad nang sabian ning miangu bie kung ima kanita, Dios ku, ing anak ku, anggiyang makananu mu rugu, kukumpletuan mi la reng libru mu, deng gamit mu keng eskwela, ing uniporme mu, ing tuition mu. So sinabi mung atin kang kailangan bayaran keng eskwela, anggiyang yakabud pera me, ibie ke pa rugu, ngana. Ika rugu ing gawan mu namu, manigaral ka't mag-aral kang masalese. O, mataba din paring mataba, anyang anak yan e pu. Agad na nang sabian ning ima kanita, karakal a anak ken, dugo, bisang mag-aral. Ika atsu na ngan keka. Ika namu ing problema. Arapan mu na at mag-aral kang masalese. Balamu ini ing amanwa ning Apung Ginu kekatamu, that we have to do our part. That everything is provided for us, then be productive. Then dapat mamunga kang dakal. O yan mu naman ing panagkat na ning Ginu ngening panaun na ning Kuaresma. Gatang sabian, ala na kung gagawang marok, nga mu. Tutu, ala kang gagawang marok. Kutang, atin kang gagawan mayap. Ne? Agad nang sabian, ala na kung agrabyadwan kapara kung tau, ala kung peperwisyuan karela. We mu agrabyadwan, e mu la peperwisyan. Kutang, luluguran mu la. O ita ing kutang na ning Apung Ginu, ne pu. Are you productive? Are you fruitful? Ngening panaun na ning Kuaresma. Tandanan tamu pu, tutu ita. Ala na kang gagawan marok, ala kang gagawan kasalanan, but that is only 50%. Kapitna ya pa ita. E ka ginawang marok, e ka ginawang kasalanan, kapitna ya pa ita. Nanu ing kapitna? O dapat gawa kang mayap. Dapat palto kang lugud. Dapat mamunga kang kabanalan para kareng aliwa. O yan ing hamun na ning Apung Ginu kekatamu. Tandanan tamu pu kening ebanghelyu, dinan mu kung pabanua, ngana, pabanua mu ing inyad na ning hardinero, ning manibala. Pabanua mu. Pabanuang daratang a panaun. Ngeni kaybat ning pabanua, sung ala kang ikit, pututan mu ne, ngana. Itamu man, o yan ing bibie ning Apung Ginu. Pota pabanua ya mu, Diyos ko, so lagwa ya yan. O yan ing amanwa na kekatamu. Balamu ing sabian na, king daratang a aldo, ngana, samasnang ke. Angga kapilan yan? Ngana pin pu nitang misan dimdam ku keng radyu, ngana, "The future is ahead of us, and the nearest future that we have is tomorrow. But even tomorrow is not a promise to all of us." Ne? Subukan keng Kapampanganan. Dakal pu kanu ing daratang a aldo. Pero ring daratang a aldo, ing pekamalapit, yapin ing bukas. Pero agyang ing bukas, e ya makapangaku keka. Ay, siguraduan yu kaku, bukas atyu ko pa ngan kian. Ne? Agyang yaku. E ta balu nang malyari bukas. Nya, nanung panagkat ning Apung Ginu? Ngeni na. Lalu na ngening panaun na ning Kuaresma. Mamunga ka. Be productive. Mamunga kang mayap. Mamunga na kang ganaka. Mamunga na kang pamanintindi. Mamunga na kang kapatawaran karing taung migkamali keka. Mamunga na kang lugud at kabanalan. E keng daratang a panaun, e bukas. Now na. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kambe nang Kristo, ing panibatan ning kaligtasan tamu, yampang tala ring taimtim tamung panalangin king Dios ning pakalulu. Ngata ngan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ban ding sablang Kristiano, purian de ing Ginu, king kapamilatan ning maganakang pamagsakripisyu ra king sarili ra, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ban ding sablang magsadyang pabinyag at matanggap king banal a kapulungan Katolika, purian de ing Ginu king kasalpantayanan ampon lugud, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ban ding sablang memalen ning bansa tamu, ampon ding aliwang bansa, purian de ing Ginu king kapamilatan ning pamagobra ra para king katuliran ampon kapayapan, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ban ding anib ning parokya tamu, purian de ing Ginu, king kapamilatan ning pamanalangin tamu, pamag-ayunu ampon dapat ning pakalulu, kaniting panaun ning Kuaresma, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ban ding meyangu na bie, purian de ing Ginu para king dibinung regalu ning alang anggang bie, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Mapamakalulu ampon maganakang Dios, ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu la ring panalangin mi, ampon pakibatan mu la agpang king lugud mu. Mananu na sanang ing pangamate mi ampon pangakutkut kambe nang Kristo king binyag, mamunga yang labis-labis a pupul king alang angga. Iti yang aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Ginu, mayaplak ka sana kareting yayampang mi keka, ban ikaming sablang manalangin para king pangapatawaran ning sablang pamikasala mi, mabiasa na kami man mamatawad karing kalupa ming tau. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat king pamangawat mi king pamangan, buri mu kaming mabiasang babie kapasalamatan keka, at ing penitensyang daraptan mi makapauli king sablang ketasan mi, at makasaup king pagkabie ring pakalulu, at pauli na niti makapakitulad kaming lalu king malam a lub mu. Uli nita, kambe ring sablang e mabilang-bilang a anghel, mikakametung kami ngan paligaya keka, at king metung mung siwala ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape at diwang ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at mangan kayu kaniti. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, diwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya pu ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, Florentino, ing kekeng Arsobispo, Pasiano, ing Obispo Emerito, ding sablang pari ampon diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan king pangasubling mebie. King pakalulu mu idala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Itangan ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu mi, o Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing pamisan metung ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisan metungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, Nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, ngening birian mu kaming tanggap kareting banal a misteryu a keti pa man king yatu, papalyarian mu na kaming tanggap king tinape ning banua, mapakumbaba ming ipanigapu keka king iting misteryung gimpanan mi, apatutuan mi ne man sana king pamibie-bie mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makuyad pung kapabaluan tungkul king dalan ning krus. Ding makatuki la ring tuntunan ning dalan ning krus ngening paruminggu. March 25, Martes, at 4 PM, pastulan ning Phase 2. March 27, Huwebes, at 4 PM, pastulan ning District 1. Magumpisa king pisamban papunta king District 1. At March 28, Biyernes, keti king parokya, at 3:30 PM ing dalan ning krus, at at 5 PM, yapin pu ing banal a misa. Salamat pu. Ing buri na pu sabian kanyan, meyari no pu reng dalan ning krus kareng egana-ganang sasakupan a pastulan. Minuli ne pu keni kekatamu king resettlement, nyapin pu sana makapag-attend tamu, Phase 2 pu keng Martes, at kaybat keni king District 1 keng Huwebes. Nung atin tang aray, aray, ne pu. Keni pu kilub pisamban, o yan mu pu ing kaya, dudurut mu pu keni, lalakad ka kanyan mu. Yan, kaya, katlung istasyon, ngana kapat a istasyon, malyari ta pu ken. Biyernes ne man pu yan, 3:30 na ning gatpanapun, at kaybat ing misa. Sana pu, atagunan ta la rin ing kekatamung pamagsakripisyu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne ngening Kuaresma, mamunga tang dakal para king Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu. Iti